Kubekho ingxaki eziliqela izolo ezibe ngumqobo ekuhlawulweni kwemali yesibonelelo jikelele kweli, ukanti eMpuma Koloni kukwakho nomba obuqhetseba obungqonge ukwabiwa kwemigodlo yokutya kunye nee-vouchers zokutya phantsi kwe-SASSA. Intatheli yethu Abongile Yantyisa uthethe negosa eliphezulu lakwa-SASSA kwiphondo ngezi ngxaki. Sibulise kuni estudio kunye nababukeli benkqubo. Ewe silapha eQonce nalapho abahlali bathe bhazalala bezofumana iindodla zabo. I-arhente ejongene nokwanjiswa kwale nkonzo i-SASSA ithi yenza konke okusemandleni ukuqinisekisa uba abantu bayazifumana izibonelelo zabo, nangona imiba efana njenge-social distancing isengumngeni, kodwa ke iyaqhuba inkqubo. Ukuva banzi nangoku sijongele ngumanejala wale arhente apha ephondweni, utata uBandile Maqethuka. Tata, siyabulela ngoba ngexesha lakho. Ingaba tata zihamba njani inkqubo namhlanje kolu suku lwesibini? Ukukhutshwa kwemali yendodla kuhamba kakuhle apha eMpuma Koloni. Izolo besinengxaki ye-social distancing apho abantu bebephume ngobuninzi babo bezofuna imali zabo zendodla. Kwaye ke sibe nayo nengxaki yoba abantu bofana uba bazanga izolo nabo bebelapha edolophini, despite ilizwi lethu esilikhuphileyo elithi izolo nanamhlanje ngabantu abadala nabantu abakhubazekileyo. Kwaye ke abantu bethu bafune usebenzisa kuphela i-post office. Kodwa apha eQonce xa ujongile sinee-banks ezi-more than 6 ezikhoyo apha eQonce. Zonke ezo banks ke siye sabacebisa abantu uba le mali yendodla iyafumaneka napha kuzo. Kwaye ke siye sakhupha namagosa ahamba obacofela kwaba matshini ukwenzela into yoba abantu bethu bafumane imali yabo bagoduke kwangethuba. Namhlanje kupholile apha eQonce, wonke umntu ugcobile wonwabile, imali zabo zendodla ziyafumaneka. Tata, masiye kulomba kukho ingxelo ukubana kukho abantu abanezandla ezide esibonile koomaJoburg kwamanye amaphondo, nalapho abantu bakhange bazifumane imali zabo. Ingaba apha ephondweni abantu bayazifumana kakuhle tata, kwaye ingaba khona urhwaphilizo belikhe nalurhanela kwamagosa enu? Apha eMpuma Koloni khange sibe nengxaki yokwamkelisa inkamnkam. Sivile ke into yoba KwaZulu Natal nakwiphondo laseKapa, eWestern Cape, ibikhona ingxaki ibikhona izolo. Kodwa ke le arhente iyazilungisa ezo zinto. Izi-technical glitches nje, kodwa ke ziye zalunga ngenxa yobuxhakaxhaka bethu, kodwa yonke into ihamba kakuhle namhlanje. Lowo ke ngumanejala we-arhente i-SASSA apha ephondweni, utata uBandile Maqethuka. Masizithathe ezi ntamo sizibuyisele kuni estudio.